bwetu bw'omuguzi. Ensa Eyemo yabono marogobo monchu muligereria na gukwania ndonsi ya soberete chinga kichina ngo kwarigania semesa yamwangana maya nyare gukomanyigati yale twabere to gukwarigania kurwa semambi yale ngentambe weka chinse chiga nyare ko gusansamuranira aseribwa na gukomanya nyirabono litukeriga lya Jumaine tariki 25 Eyemo omutinyo kane umwaka bukiri bubere 22 na mange abereka gokolekana nyirabono litukoria kabere omubere boyo kabiro murayi wense Kibaki ore asamagacho yebunge abo igobono nigo abwatani ba Ford Kenya banyara koegwa certificate cyabo maiga jobo cholwime gokolekana nyantrago abonchereria nigo bagendrete kwe murunganya na sekigose ayonsi njo komanyase kekerebosyo orito kubwatana nere asomuntu wemanyererio igakoroko Joshua Uta na nchereterane nkoroko Vincent Onyancha. Wanchumurigiri nyirabono litukeliganeria kabere kerokeria omubere buyo kabiro murayi bwense Kibaki ogererete ko ligererigwa ase amagache bunge wekali tukolyankyo ekeromero byegendrete kobekwa nsemo yoda yabo igoni gemero byegendrete kobekwa ekerokeria arachikoini wali tukolya Jumamosi gotigana nayo tuchake kurwa se county ya Kisii. Abana boda boda ni gobono bacha kirie nchira yekerero yo gokorobo sombi bwabo ni gobachire maega yo gutumia bone nchira yesimi asiba bwate app ose application yekorokwa e-boda eyo orabe ko gosaze simi yaho na kunyara kubaliga chize chinde chonsi aso kunyara kubekeria ni gobate beruna eye nechigo konya na kunyara kubeko bulende nago kejo bosaria umurikeito mirdedi mumanyi niga twaliganira roboti rokobwatia magega yabana boda boda kubwatanigwa ase enchera yobosalia ase ense ya Kenya nigo bono ense mo yabarundia kurwa account ya Kisii bachakia APS mibuna enchera yemo yogokeya obosalia ase sector eyo yoborundia yale roko launch a mobile application to assist to sanitize the boda industry elinde abantu bali barase sector ya boda banyale konyale biashara no bali ngumbu banyale ko batomera chirasi na endelenda abantu banyale gotwara trust ase abantu bako bipigipigi ase county ya Kisii wabasaba asaba rundi baito down body happy yagara nechiko ba biashara bia na nechikora tasaniti ase industry ya boda ande to wakira biamono ase kanisa ya ito ya Kisii diocese aso gwaterana na intu make sure ngasanti ngotoka rasi boda gukwana na Ndizi TV nigo omuteneneri bwe kyombekyo ateba chinchera chekerero nacho kirakonye gwikirania obusalia gobono ya app ye gotoka se Google Play Store na nabo muntu okolike address ya www.eboda.co.ke elinde umuntu onyale konyoro yo kobogolia no banga elisabo le sense mendeonsi na bogo toma ujumbe abo igere apere raisi gotumeka abo nyale konyoro umuntu okwende pigipigi orange naye utamanye tuko sotaroti anyale okwabegasi nigo bono abatumiki bechi pigipigi baburiwe gwesokia na gutumika app yeiga anene mono ase emerobeli yabo ya kiralituko yogotaka obokoreri bwa barundia gose okori quest chipigipigi rago gotokonya gutisirali obwibi bozi osaba ndombara bara wakere simya so chobere pigipigi ite konyara obebera singenje nimo maite mbake idea so na request
batagete konyore abwe yenda ku please otome o download abwe ginko ripoti ya egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Biyamono Mildred Momanyi hasorobochirwa senchera yoboikirano bono gotikana nere Mildred Momanyi zoligereria ngamangana yamagendero anene ase county ya Kisii goikase wodi ya ibeno igaba menyekurwa senseme yubarokane kwe murunganiria enchera bisi yomwe musie ya chagete kwaga jwa senseme yo goikiraboniga etaraera nigo batebiru na magendera se wodi ya ibeno niga tigere maigasenga kentambe na nigo baganiria monchorerio murikito brands aginisena igata rete wodi yuno gotwaliganiria roboti rukubwatia ekerobono ense ya Kenya yaliganitie bosibo bochori bonene buo mwakoyo nigo bona bakenya chinsemo ao bachikire goche kobasiara na gutugutirare abari batara bakolera magenderero chinga kichemagega ekero baba eteli bagali okobara ase ewodi ibene gotokanya ribari chache county ya Kisii nigo bamenye bense biba mochiri abari baba chorete ase wodi yo korwa omwaka wa 2013 na boigo omwaka wa 2015 na ibera sogo chake miradi ya magenderero na koyetigera nchera omwe musio tu ajage to kwa Tom na ajage to bisi ye ward lakini guru 2013 ward ye yanya kwera bono ego abantu baite ngo tu basaba bali wanja bachore abarai babwata amaroro emiradi ya chagete kuru 2013 kama ene njanya gusuka ego toroche ngana bebwate challenges era chiwodi chinde chionse pi echirose ti pake ofisi ye wodi ekaera lakini ye wodi ya ibeno tianya gukura ofisi ase miake yonsi yabe irange 15 barai bachori bakora nigo bono abanenche babasabira bamwabo kubabwate sena gotuguterara bare batano koganyo kuyago cyase bare anene mono kolenta bokoreria ngena abanenchi ngano nyamagega ye serikali cye county korosigwa ibeno yairanira ase chiwodi cyose pibono turasa oteba chia chiwodi cyanya libali cyache ibeno nererense gekogera abarai togochora ebakogenda mbali gotokorera emirimo twabachora yorende ase emiradi ya chire meke na batugwanjana lakini ye taraje buna bono chipara para te yo buna bona baraya abana koigora batatenge pare twabegeta kamoro intu na batule asibe no ward tokirete tutana konyora mulembe nga leaya na intu aba ward aba MC twaira batokorete kene korengana na bana inchi baibeno nigo nonya bisio mo MCN semeyo etanya korosiko goikokera kwaye na bono nigo basabiro botsukiko chaki wasege kekeiga elikomanya na sekyo bisietanya kwera kuru mwaka wa 2013 goikera bono ebintu birenyandura gabi go chaka bikagati byatigerworo muna bono yo to bwato mutangani na bajage to bisi akaye kigati akayetigo bakabono yabere muna chicho no abantu bako yotumeka abantu no bako beka no ene chabororo bono to sinyirenga ingi bako chakere bintu batigera gati oyo kabera gajanera gachako obisi social hall iga nero toroje igete nchira nere tigeiro arafu ya kabere ne cho nere iga bakadane cho bakorosia sabangina bagochi lende nondo wakana osororo yasibi kubuya nere igetenjera nero no etigeire bono tosinyirenga ibeno ward ebintu ko biko chako byatigerunjera ingo reporter ya Ndizi TV eretari ya Brian Sagini Isena Biyamono omurikito brands aginisena sorobochirwa senchera yoboikirano bono gotigana ne brands aginisena igotokomera nera ndemo Steven boigoro murikito nigagotomanyibuna abonchire kurasechira ya nyanturago nigo bagendrete kwe murungania enchera bagendrete gwetira makongu anene chinga kyochiga embregotwa igo baganiko bekuru ibanda senseme yobira abakonye koigama ekero bagendrete no bonchoreri bwa borobochirwa senchera yoboikirano Chichiro ngatiye chinsemo chinene chiokonya abaonchereria n'abaguri goikeria magani yabo. Ensemo nebirengo byobogima gokongera abantu abange niga abaoncheri mechiro ya nyantura go bairire mechando bagwetera ejuera mono koburo kwebiriri bisaine byogwekenga mono bunenga kiye yembure nyinge. Kerembure ya ture etoko tweru ndobwati mabuli ndobwati choga gakie mbura ya to chandire asechiro ya nyanturago embura ikara ya ture gego tosega segibobe abakungu tochikominyoka tochikorigikire eso gakia barayi baito
kamware kuri gichikura rende kaki mware kora torora buna into bakungu tore chiro toko tiga basacha nyomba twache chiro twatiga abana twache chiro rende katoko bachikura kaki na into mokora to inyora chingaki echio nigo baganirie bango bagwakanira gutume kubuya elio gosira obokoreri bwechire eyo togo chogu ebinde bisini ntwache wa misini baka bali bwati changa chinyinga na bara bache wa misini nto bwati na ntwe chi asora akitiga to konye to nonye 20 no ni komi togo chogu kera lituko nandi chibase chire igoro ano twara gege gesini ni ogo chogu Steve Garika na to konye ta sa maji nyantura goga igaro asa mache mbuya tore nera tigagenderere ogosemeri kwabo ni gukora sabateneri bechiro n'abarayi bakoriye ebirogo kwene kibuna amagani abo anyarire goikeranigu torosiri chished torosiri paras togosoere chiro egetikera kinto bwate nekegare era batokonye buna into abangina tokwara chinyanyanse batwe nonye miavuli omonto agweta riri ningo ime o abantu miavuli otiga bangina bechiro nabana wenga se chiro itomoroche buna tore sama tobe togo sabe serikali yaito bagambi bali baito uchikobori obogambi eso mwaka yo 2022 mutenyo nane togo sabe bali baguchikonyara koba bagocharwa ebirogo ase kisi count barare chire yaito ya nyanturago batoroseri buyarende twaro obosabi boro buya echogeira niguse biyamana kuripotire getaseni kia Ndizi TV erietariane Ndemo Steven Biemuno humurikito Ndemo Steven asorobochura senchira yoboikiranu bono gotigana nere Ndemo Steven arigo sagendrete gokolekana se chinsemo ao omonjeria Jimmy Wanjigi oyoboigo kurigie kerugo kyobura iwense wetera se kema gya safina nigarokane komo chenchire bironga bya masomo bigengendrete asense ya Kenya kaukwana nigo murikira matemo amanena KCSE ayo mwaka bochiri bubere na merongevere noyomo ayo bagakora ligo bwango igono mwaziri wesemi Professor George Magwali tukulia Jumamosi ni gate birubuna aboroki wa bange nigo barokante kotakorabia abwase umubaromo kemono banyarete goyete University kolengana na aboroki wa wali bakora matemo aba KCSE baitane chiri buchime sana isato aboroki wa chiri bu Amayia Ensa Eyemo na batano na ubu kabanyore grade ya C+ uchigoro abwasa abandi batanateka bago krabia wanjigine gate birabuna ni geserikali wente kurigereria mangana ikisemi anene ase bali bakora matemo aba form 4 na biga matemo aba class 5 na isato. The results that have come out of KCSE results are disastrous. They are disastrous. They are pain in very many homes in this country. Severe pain to parents and to students. And it is because of that that I've called this press conference, so that this does not go away like it never happened, because it is happening to very many of our Kenyan brothers and sisters' homes today. Just to give you an indication, 82% of the children who have sat KCSE results have been condemned to failures with grades below C+. 82%. The comparison in 2012 was 70% who are below C+. So it tells you that this is an increasing problem that is not being addressed. I want to add that 70% of those who have been condemned to C+ and below are girls, our girl child. It is devastating. There is a great sense of hopelessness and uncertainty with our children, parents, and teachers. And this goes to a fundamental issue, that we do not have a proper education philosophy. We are unclear about exams and its outcomes, and we are unclear about its aims.
Na bwigo chinga kichito gotigara samangana arengete nechi semi maiga ya matemo mana KCSE korari tukule Jumamosi ni gaboro kiwa bagendrete gochengera amatemo yo eskuru ya sekondari ya Sengereri gotoka se county ya Nyamira igo abana emeronge 5 na babere babete bakore bijya anasoka ndese university umurikito kuro se county ya Nyamira Job Mahange ni gata reskuru yo na gotwaliganira roboti rokobwatia Ekero chisukuru chegendrete gochengera ogoetabuya ase amatemu a KCSE imesukuru ya Sengereri Secondary School egotoka county ya Nyamira igoyarenge omogoko omonene Esukuru ejo igo ya etetebuya ase aboro kigwa isano na ibere emerongo na batano babere banyorete gwetani C+ na gotwara eminia isano nemo nuguta isano buna omokonyi wo mwalimu monene Joshua Nyamwaro aba agototebya Emini yeskuru warange 6.554 a year C+ above what we had projected ya 6.00 from 2020. Bono nabonta ko tabanga abana abakwa jumla number 1 one disciplined, number 2 staff to bwategere so cooperative egati aboro kigwa baitetebuya samatemu ayo mbateba agokoro mukyano koigwera aborokia na bwobo bisi bwogo etabuya. Nilipata alama ya B plane. Ningependa kuenda katika chuo kikuu kusomea walimu. Na wakati tulikuwa na prayers day, tunakumbuka mchungaji alituambia fanya bidii na mfanye kazi vilivyo. Ile siku itakapofika mtihani utatoka, tuulizwe haya ni akina nani wamefanya, ni wanafunzi wa Sengereri. Sisi kujitahidi ambayo ilikuwa ni mwanafunzi anajitolea kwanza, usukumwe usisukumwe. Aboroki wabagendrete gosoma ase sukuru eyo mbate bambati gokora omokia elinde baete ase kerengo keigoro mono. Kwa majina ni Elvin Kwamboka, I'm form 4. Nashukuru Mungu kwa umbali wametuleta, wametupea moral pia sisi tufanye vizuri, tufanye kwa bidii. Kwa mwaka tunaomba tupite zaidi ya 100. Wase county ya Nyamira, ginko reporteria Ndizi TV, Job Mahangi. Biamono umurikito Job Mahangi kurwase county ya Nyamira soroboti rwa Senchera yoboikera nubono kumulikira mangana rengete na siasa ekyombekari kyobo choli nechimbibe IBC niko bono kiamentra matuko okyase bali bakurigiye birugo byobore wense na bayigiye birugo byobo governor elikonyara kubwatoka amalieta abo amo nabakonyi babo abulitangania kyombeki kya IBC nikonyara gyatebiruna lituko lyo moyo yokubwatoka abakonyi bali bakurigiye birugo aho nigo lyabwento koba stariki emeronge 25 umutinyoiga kolinda bono kubwatekana nomero bili ya matanga yoguchikomweni yo kabiro umurayo gatatu bwensi ya Kenya Maikibaki igobone kyombeki gyasukiri mutwe weka stariki 15 mu mutinyoga 5 elia abarayibense na bali barase ebirugo byo bugavano sabakuriye ebirugo byo kwanyare kubwatoka marieta abo amo nabarwanire babo nigoba ikiroko igwana uko maiga ya IBC inse yo munyakero ubekyombeki wafulache bukati otware bikarimi yo mu Nairobi n'abarayi bo mu bebyama aobya siasa abase bayigwana buna bakikubwatoka marieta yo ngo ikastariki 15 Eyemo umutinyo 5 omwako yo igabo kiri bubere na 22. Date for submission of aspirants lists for the positions of president and presidential candidates and deputies, as well as gubernatorial candidates and deputies, will be on the 16th of May. That's next month, 16th of May 2022. That is for presidential candidates, their deputies, gubernatorial candidates and their deputies will be on the 16th of May. That is next month. And all these then names will be submitted to Chapter 6 institutions for due diligence before the date for aspirants or to have nomination meetings which will be carried out countrywide, pre-nomination meetings which will be carried out countrywide on the 23rd of May. So that is the agreement we have had today.
Na boigo oyo kabero mo governor bwe county ya Nairobi Mike Mbuvi Songo oyo boigo bono kuliye kero kyobo governor se county ya Mombasa gwetera se kema kya Wiper igate birebuna ni gera rengeta yale kurwanire kero kyobo governor se county ya Nairobi no se county ya Mombasa no nyatare ko ticket ya Wiper ni gate birebuna chinga kyekyo nigo kyama kya UDA konyoroba murangiri mo ticket elianya kurwanire kero kyobo governor meye county ya Nairobi asate birebuna kubwatikana na maskani yaye n'umurawe kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka iganterane tena kuchikurwanire karoge kyobo governor ase county ya Mombasa etiketi ya Wiper nigo yale koligo no mubunge wansemo ya Kisauni Hali Mbogo oyiba igotagete etiketi ya Wiper asokoliye kero kyobo governor meye county ya Nairobi oyibono mo governor we ose yo mo governor oyo kabiro mo governor we county ya Nairobi Mike Mbuvi Songo abetega kohegwa asoko chikurwanire ganga oyo koliye kero kyobo governor meye county ya Mombasa nigo chinga kyechi songate birubuna umurawe kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ni gasobo chori obo mwako oyo abwane tokurwanire kero kyobora yebwense asekerenga buna oberga ko mubwatsi Raila Amolo Odinga ase chintunde ibere ekero babere bakoligia oborai bwense. I want you to thank Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwanza, because me, I was ready even to go for independence. You all know what transpired during my impeachment case. That is a story for another day. But Mheshimiwa Kalonzo is an elder to me. He's like my father. He's a relative. Kitondo kama mimi mwenyewe. So nilikuwa nimeleta shida nimekataa. Actually I had a direct nomination for UDA Nairobi. But because of the respect I give to Mheshimiwa Kalonzo, umnulie ng'ombe huyu mzee. Kwa sababu ground ilikuwa imelipuka iko moto, watu wananiambia kuja hata independent, kuja hata na chama ya kijiko tutakupatia kura. But because Mheshimiwa Kalonzo ni kama baba yangu, nilikubali kumheshimu na yeye aliongea na wale wakubwa wetu unawajua kule juu, I don't need to mention names, na tukakubaliana nikasema it's a very painful decision, but because Nairobi is bigger than anybody else, Kenya is bigger than all of us, that is why nimekuwa nikisema Mheshimiwa Kalonzo has been supporting Raila Odinga for 2 terms. This was the right time for Mheshimiwa Kalonzo to be an aspirant as the presidential candidate in the election. But tunapoongea hivyo watu wengi wanadhani sisi ni more ama tumetumwa, but no. Monchu muligeria yonsi kagendrete umurawe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga oyora sense ya America nigate birubuna aisego chorobuno murayo gatana sobo choriyo bonebole bosio na chikwaneke buna nkurwanyare obukurumika gukwana ku America nigate birubune ganga yano uchikuba bwatani abakenya bonsi na kubayikerani amagendero Raila kiragendrete netaro ya yanige kumubetereriye kwekalituko lyankyo anyale koira na igasense ya Kenya ase emerobelyo yo chikubwatera na bosio boko mwenia omura yo gatatu bense ya Kenya Mwai Kibaki niko chinga kiechi anyara ka gote babuna niga guchikubwatera na abantu bonsi asoko nyara gukinia magendero no na bwatera na ime ya Kenya na igaroberi gochigosoa ase enyumba yoburai na sense ya America gose White House elia sara umerane na gutwara igaikaro na babwatani awa ane no mokonyi bumuliki bwense jogati ya baraibande aboswa kwanira enchera yokinia uchumi na nena kubwaterana kweti yense ya Kenya na bwigo nenseria ya Amerika. We are open. I've started in Kenya. We are inviting you people to come, the African diaspora, to come to Africa and invest in Africa. You're welcome. In terms of Africa, it's the same. The same. We are discussing ways and means of opening up Africa for trade. We do not want aid. Africa is the richest continent in terms of resources. And we want to create a conducive environment that will be able to attract people to come and invest in Kenya. We are saying that
Monchu muligire nyironsi nigo konya nyoro gwetera Ndizi TV obwansu bwo mugusigendere gotubwati gwetera sensemo ya mtandao ensemo ya Facebook tonyora buna Ndizi TV News nabo gensemeri ya YouTube nabo gotonyora buna Ndizi TV News nabo igona nabo gotokare getseni kiona mbeyemo kiriyo gotengero tari gwakanera no nyane sumuni ya sensemeri ya free to air asoko chora Ndizi TV ni getseni kiona mbeyemo igo kolika SMS gose ujumbe nyenge eyo okolikirita kuza nigo likolikubuna KUZA okolikereta kuza eliyotomegochia C15601 okolikereta kuza otomegochia Eyemo isano nemo enoti Eyemo 15601 otome elieta kuza gochia C1501 na bokonyara gukora Ndizi TV bunetsene kiona mbeye mekorwa tumira ujumbe yo koletora maboli yangana iga asamo boli ya yone hekorwa ikiriri boli ya gatatu gabo asaba okuboli station bwanchete eyo free to air ose FTA onyare kolika buna Ndizi TV ensemo ya mtandao Facebook na YouTube Ndizi TV News Alitwabwaterana kora somo wimanyereriga kuroko Joshua Auta na bego Petronira Mukeira asensemo yelyogi amo ne chibita yakero musumari gabwa sobekiro nensa ya motombra neisato aseri bwanyale konya sansa morana na gukomanya bunagendrete gwate kora SMS ito ya mangana mayeretira nenche nkuroko Vincent Onyancha. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya